Хӗвел ҫути йӑвашрах, ҫуллахи пек ӑшӑтмасть. Вӑрманӗ те авӑ шӑпах, кайӑк сасси янрамасть. Кӗрхи кун ӗҫченлӗхе тӗрӗслет. Аван-и, хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма Аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра Тутарстан Республикинчи Теччӗ районӗнчи Тарканпуҫ ялӗнче пурӑнакан Мария Петровна Леонтьевӑна 80 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. Мария Петровна Леонтьева ҫак районти Хулаш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Хӗремӗре хӑналӑх теҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен Мария Петровна хӑйӗн тур ҫырнине Владимир Сергеевича тӗл пулнӑ. Икӗ чӗре пӗр-пӗрне чунтан савнӑ, ҫемье ҫавӑрма шут тытнӑ. Леонтьевсем килӗштерсе пурӑнса тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтернӗ. Тӗпренчӗкӗсем кашниех хӑйсен пурнӑҫри вырӑнне тупнӑ. Пирӗн хаклӑ юбиляр ӗмӗр тӑршшӗпе ырми-канми колхозра вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулнӑ май 11 мӑнукӗпе тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе йӑпанса пурӑнать. Вӗсем ӑна тивӗҫлипех савӑнтараҫҫӗ. Мария Петровна хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Паян вара эпир хисеплӗ ҫыннӑмӑра сумлӑ юбилейпе пур кӑмӑлтан ырӑ сунса саламлатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей сӑрапа тултарнӑ алтӑртан тӑкӑн пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ кулу, иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Эрне-ҫӗрне пӗлмесӗр, ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса тӑни пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса пырать. Пурнӑҫра кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртет. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ҫавра уйӑх пек тулли телей, нумай ҫынна ӳсӗ куракан ӗҫӳнти ӑнӑҫусем, ҫемьере килӗшӳллӗ те тату хутшӑнусем сунатпӑр. Кӑмӑлтан, чӗререн савӑнласа ыр сунаканӗсем ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм чӗрепе, хатӗрлентӗм кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр. Илемлӗ кун юратнӑ мӑшӑра, хисеплӗ аннене, асаннене, кукамая, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра. Комсомольски районӗнчи Йӑлмахпа ялӗнче пурӑнакан Елена Порфирьевна Черновӑна 90 ҫулхи юбилейпе мӗнпур ыррине сунса чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Елена Порфирьевна черчен чунлӑ, ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, вашават хӗрарӑм. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Ҫамрӑкранах ӗҫе кӳлӗнсе колхозра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канура пулин те паян та ал усса лармасть хаклӑ ҫыннӑмӑр. Кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе ялта пурӑннӑ май ачисене пулӑшать, мӑнукӗсемпе йӑпанать, кил-ҫуртра тирпейлет, сурӑх ҫумне пурҫӑн ҫиппи пек тикӗс арласа тӑпӑл-тӑпӑл алсиш-чӑлха ҫыхать. Ҫемье унпа мухтанать. Ырӑ кӑмӑлне пулах ял-йыш та ӑна хисеплет. Кашни килен-каян ҫепӗҫҫӗн юратса та хисеплесе Елька аппа тесе чӗнет. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен унӑн. Ҫичӗ уйӑхрах тӑлӑха тӑрса юлнӑ тӗпренчӗке усрава илнӗ ҫемье хӑйӗн тӗреклӗ ҫуначӗ айне илсе ӑшӑлӑхпа чун ҫепӗҫлӗхне парнеленӗ. Ҫапла, шухӑ ачалӑх тапхӑрӗ Комсомольски районӗнчи Шӑхран ялӗнче иртнӗ. Елена Порфирьевна хӑйӗн пурнӑҫне маттур та хастар чӑваш каччипе Иван Васильевич Черновпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫичӗ ачана кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗ ҫине тӑратнӑ. Ырӑ ачалӑх парнеленӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана эпир уявпа чӗререн саламлатпӑр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсӗ те пире ҫаплах ӑшӑ туйӑм парнелетӗн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пирӗн чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пиллет. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Ачусенчен, мӑнуксенчен пархатар курмалла пултӑр. Утас ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫу телей куҫҫулӗпе анчах шывлантӑр. Ачасем ӑшӑ сӑмахпа, ырӑ ӗҫсемпе савӑнтарсах тӑччӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Малашне те килӗшне упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, тӑхӑр мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ, кӳршӗ-аршӑсем, ял-йыш. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар мар те пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Вӑхӑт пӗр чарӑнми мала ыткӑнать. Ниепле те ӗненес килмест. Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайра пурӑнакан тыл тата педагогика ӗҫӗн ветеранӗ, вӑрҫӑ ачи Ольга Александровна Архипова Александрова 91 ҫул тутарать. Вӑл 1929 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Туса ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫак сумлӑ та пысӑк тавракурӑмлӑ кукамай тата асанне хӑй вӑхӑтӗнче темӗнле йывӑр лару-тӑрура та вутра та ҫунман, шывра та путман, нимӗнрен те хӑраман. 1953 ҫулта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн филологи факультетне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Елчӗк районне ӗҫлеме килет. 1958 ҫулта вара Юманайри вӑтам шкула куҫать те кунта хӑйӗн мӑшӑрӗпе Севастьян Михайловичпа пӗрле чӗрӗк ӗмӗр ытла ӗҫлесе пин-пин ачана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларать. Вӗсен вӗренекенӗсен ретӗнче паллӑ ҫӗр ӗҫченӗсем, ӑсчахсем, ҫар ҫыннисем, искусствӑпа культура ӗҫченӗсем. Ольга Александровнӑна 91 ҫул тутарать тесе калама питӗ йывӑр. Вӑл паян та ахаль лармасть. Тӑтӑшах халӑхпа пӗрле Юмана ялӗнчи Мерчен пултарулӑх ушкӑнӗпе тӗрлӗ района, яла тухса ҫӳрет. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра та интернет уҫлӑхӗнче иртекен чылай онлайн-мероприятисене хастар хутшӑнчӗ сумлӑ ватӑ. Вӗсем хушшинче культура министерстви пуҫарса янӑ Пӗтӗм тӗнчери Иванова вулатпӑр тата Прочитай чуваши флешмобсем, Читай вместе пӗрле вулатпӑр фестиваль, Поэтическое настроение акци тата ытти те. Кӑҫал Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат тата Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗ Вутра та ҫунман, шывра та путман чӑваш хӗрарӑмӗ конкурс ирттерчӗҫ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ольга Архипова публицистика номинацинче пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Культурӑпа вӗрентӳ анинче ырӑ тӗслӗх кӑтартса пӗтӗм Чӑваш Енпе чапа тухрӗ пысӑк чӗреллӗ ывӑнми ветеран. Паянхи кун та статьясемпе сӑвӑсем шӑрҫалать, калавсем ҫырать, хаҫат-журналта пичетленет, радиопа телевидени эфирӗсенче час-часах тухса калаҫать. Унӑн сӑввисемпе нумай композитор юрӑсем те кӗвӗленӗ. Чӑваш юрӑҫисем унӑн юррисене хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ветеранӑн кун-ҫул таппи черетлӗ кӗнеки кун ҫути курчӗ. Ҫак вӑхӑталла юрӑ тата сӑвӑ пуххисем пичетленӗҫ. Тӑван халӑхӑмпа пӗрле пулсан 91 ҫулта та ҫамрӑклӑх. Ачалӑх тепӗр хут килет иккен, тесе шӳтлет Ольга Александровна. Хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннемӗре, асаннемӗре ҫуранлӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, таса сывлӑх пултӑр, тӑнӑҫлӑ та канӑҫлӑ малаш пултӑр. Салам сӑмахӗпе ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, вӗренекенӗсем, тӑван-пӗлӗшӗ, хурӑнташӗсемпе кӳршисем, ял-йышри тата аякри хисеплекенсем. Илемлӗ юрӑ парне пултӑр, йышӑнса илсемӗр. Кайӑк эпӗ пулӑттӑм, юмаха чӑнтаваттӑм, тӗнче ҫийӗн вӗҫеттӗм, асапа пӗтереттӗм, тӗнче ҫийӗн вӗҫеттӗм, асапа пӗтереттӗм. Пӑрчӑкан пек юрлатам, кантӑкран шак-шак катам. Пурте те кӗресем, ҫутсене валеҫесем. Пурте те кӗресем, ҫутсене валеҫесем. Шуп-шуракӑш пулӑттӑм, ҫуната вӗле сарӑттӑм, тӗнчене ыталаттӑм, канӑҫ пурнӑҫ сунаттӑм, тӗнчене ыталаттӑм, канӑҫ пурнӑҫ сунаттӑм. Чӑн юмах ҫут тӗнчинче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳссе пепке, эп сана телей пиллем. Ҫуралса ӳссе пепке, эп сана телей пиллем. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравласа саламлӑ ҫырусене редакцие ҫитерме пултаратӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.